Слава навікы Богу, Господи ж Боже, як я радый, што у нашому золотому краї, нашій сріберній закарпатській землі наступають такі благословенні християнські свята, як коли Коляда, Миколайове. Ну, і вже А ще й Новый рік ись пропустив буде. І Новый рік мы встрітили, єден сьме провели, а другый сьме встрітили. А в Новому годі, котрый вже наступив, 2022, най дасть Бог усім нашим. Я думала, уж забудеш, коли уж 2022. Видиш, файно зустрів, ні? Кажуть, уж хто в сьому році зустріне файно, весело Новый рік, та будемо цілый рік вести. І ще і коляда, і всьо прийде файно. А видиш, што в нас ще є добра традиція. Яка? Колись были файні зима, были сніжні, біленькі. Но чомусь се так не стає, айбо всьо равно, коли у нас є файна ялиночка, яку мы ся радуєме, яку мы прибираєме разом із діточками. Я би тебе наприскала снігом мало. Вати, але нічого не буде сніжно. Ну, я ти кажу, ти би дивилася, по кому весело, ти би сяк не повіла. Та бо веселый рік. Ай, лапку ту солодку. Ти, а погладиш мене по шерсти, то буде добре. Кумо, вы для мене єдна із тых самых добрых і прекрасных жіночок, і будучи кумом, што вы чествуєте і мене, і нашу родину. Айбо вы знаєте, што я не можу, не годен удячити вам тым же самым. Я радый, што дуже я прийшов до вас, моя дорогенька куменько, вы мене так файно прийняли і файно мене чествуєте усе. Куме, ти у мене первый, а первый фатю має йти до хыжі. Давай! То така традиція? Така традиція, бо досі вінчав у хыжі, коли і радуйся, і дівка ся дасть моя, і син ся вже. А што вы? А ще казали, што багатство в нього буде. Колядуй, куме. Дорогенька моя куменько, моя золотенька, я дякую Богу і долі, што вы в мене є така прекрасна і ваша добра родина, і вы сама красива. Здоров'ячка вам, вашій родині, вашій сім'ї, вашим діточкам і всіх, кого у вас є добре, цімборашкы і добрі сусіды і друзі. З Новым роком і Різдвом Христовим на многі і блага літа. Красно дякую, куме. Знаєш, та й ти мені бажаш, я тобі бажаю, твоїй файті, твоїй родині, твоїй сім'ї, твоїм діточкам, слава Богу, і внучкам, от, замуж беременна. Та дай Боже, бы щасливо родила, бы была удача, бы была радость, мир і благодать. Красно дякую. І тобі на многі блага літа. Но ти не заколядуй, куме. Я як чоловік, якый ся народив у прекрасному селі, айбо на нашому золотому Закарпаттю жиє тілько добрых і приятных людей. І гуцулы, і бойкы, і лемкы, і угорці, і наші, і словакы, і наші, і словакы, і інші народности, маленькі, файні людины, і самої... Ну, я не забув руснаків. А руснакы? О, то май челядь, то наші. Мы п'ємо материнське молоко. То мы руснакы, мы наші. А то наша кров. Ай, наша кров. Наша кров. Чисто. А прощите, діточку, то є наше коріння. Ай. Не забувайме материнську мову свою. І це істинно. Бо іменно так і має быти. Де бы ты не быв, де бы ты не жив, не забувай, де ты ся... Куме, мы їх поздоровляєме. Обы были здорові, довголіття обы мали. І щасливі. Айно, а тепер колядку для них і для нас. Обовязково. Давай. Обязательно. Я скажу так, обязательно. Віфлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, породила на сіні, віфлеємській ялашині, Йосип діву утішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивна зоря бє у очі, дивна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Повінчуй. Вінчуєм, пане ґаздо, і всім ґаздыням попровадити сі святко миру, здоровя, дорогу ся красно дочекати, а вам, пані ґаздынько, всім ґаздынькам доброго здоровя. З Новым роком і з Різдвом Христовым, благодати і удачі нашій і на довгі літа. Христос ся рождає! Славімо Його!